Ia mandeko saobarang uigenchim ong·ode aro ia video-ko uni man·rang maharirang saobarang nigenchim ong·ode rimepabo, ia Jengjal area-o dongenga. Gittimde bini da·o dongenggipa gittim Basugre ong·a. Ua ching dokan sambaon salanti tue dongenga. Waloba saloba re·angja aro ka·sine agane watatoba re·angja. Cha·anirangkoba chinga on·a, unoba cha·anirangkoba cha·ja, ka·osa nangaia ka·sine agano. Da·oba chingko uno gotatna rikbaa. Da·o na·song nikna gita man·gen. Indike chingko gotatna rikbaa, una angaba keneming noko napekata, video-koba name ka·na man·jaha dakemingna ia cha·anirangkoba on·achim cha·ja. Aro ua mande gipin jatba ong·ja, A·chikan Garo ku·sikba man·a, name daken A·chik ong·anigimin, indiba sing·orang aganja, ka·o nangaia. Mande skakoba gobik ramramna am·aia aro uno ching dokano da·oba mande charengachim, uamangni bag-rangkoba ra·na am·akon. Uamang keneming maiba anigimin name agane watatachim, unoba gong·ja, doknasa am·pangpilaia. Ripengrang, je video-ni clips-o na·simang knabana aro ma·sibana gita man·aha. Ian West Garo Hills, Jengjal area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Basugre ine mingachim, ua songo dokano ia buchuma salanti walanti cha·kam tukam dake dongengana. Unigimin saobarang ia mandeko ma·sipagenchim ong·ode ba saobarang uni mahari ma·drang nanggiparang nikpagenchim ong·ode na·simang ia mandeko na·simang an·tangtangni nokona rimenba ra·pilaniko dakpabona ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa na·simang sakantina nangchongmotgipa kattako uiatanisan ong·enga. Chakchike nisoanina na·simang sakantikon pilakkon mitelbea.